Bienvenue dans Histoire, Rêves et Merveilles. Prépare-toi pour un merveilleux voyage. Ouvre grand ton imagination. L'histoire peut commencer. Il était une fois, tout au fond de l'océan, un petit poisson nommé Pico. Pico n'était pas très grand, ni très coloré. Il n'avait pas les écailles dorées des poissons clowns, ni des longues nageoires. Non. Pico était tout simple, avec un dos argenté et une queue bleue. Mais Pico avait quelque chose d'unique. Il adorait dessiner dans le sable. Chaque matin, quand le soleil se levait au-dessus des vagues, les rayons descendaient doucement jusqu'au fond de la mer, et Pico se mettait à nager en rond, en zigzag, en spirale. Avec sa petite nageoire, il traçait des formes magiques dans le sable doré. Parfois, il dessinait un soleil avec de grands rayons. Parfois, une étoile de mer. Et d'autres fois, il dessinait des coquillages, des vagues ou même des poissons rieurs. Les autres poissons passaient souvent à côté de lui et disaient « Mais que fais-tu, Pico? Pourquoi ne viens-tu pas jouer à cache-cache dans les coraux ?» Et Pico répondait doucement « Je dessine, regarde. » Mais souvent, le courant d'eau venait tout effacer. Pff. En un instant, tout disparaissait. Alors les autres poissons riaient. « Ah ah, tes dessins s'en vont. À quoi bon les faire ?» Pico, lui, ne se décourageait jamais. Il souriait et disait « Ce n'est pas grave, je recommencerai demain. » Et chaque jour, il recommençait. Un matin, la mer était très calme. On aurait dit qu'elle dormait. Pico descendit au fond de l'eau et se dit « Aujourd'hui, je vais dessiner quelque chose de spécial. » Il se mit à tourner, tourner, tourner. Il fit des boucles, des ronds, des traits, des points. Le sable volait autour de lui comme une pluie dorée. Petit à petit, un dessin apparut. C'était un grand poisson, plus grand que Pico, avec des nageoires douces et un sourire immense. Quand il eut fini, Pico recula un peu pour regarder son œuvre. Le dessin brillait dans la lumière du matin, comme s'il était vivant. Tout à coup, une ombre passa au-dessus de lui. Une grande raie manta s'approcha. « Oh !» dit-elle doucement. « Qui a fait ce magnifique dessin ?»« C'est moi », répondit Pico timidement. « C'est merveilleux, » dit la raie. « On dirait qu'il bouge, on dirait qu'il chante. » Et puis, d'autres poissons arrivèrent. Des petits, des grands, des rapides, des lents. Ils tournèrent autour du dessin. « C'est beau, » disait-il. « Comment as-tu fait ça ? On dirait un vrai poisson. » Pico rougit un peu, si un poisson peut rougir. Il était heureux, très heureux. Mais le courant se leva soudain. Le sable se mit à tourbillonner. Les dessins commencèrent à s'effacer encore une fois. Pico soupira doucement. « Adieu, mon beau dessin, » murmura-t-il. Alors, la grande raie manta dit « Ne sois pas triste, petit Pico. Même si ton dessin disparaît, nous l'avons vu, il restera dans nos cœurs. » Et les autres poissons hochèrent la tête. « Oui, on se souviendra de ton grand poisson, et demain tu en feras d'autres. » Pico sourit. Il se remit à nager, et sur le sable redevenu lisse, il traça un petit cœur. « Pour vous, » dit-il. Le lendemain, quand Pico revint au même endroit, une surprise l'attendait. Les autres poissons avaient dessiné eux aussi. Un crabe avait tracé des ronds avec ses pinces. Une pieuvre avait fait de jolis tourbillons, et même un hippocampe avait laissé des petits points délicats dans le sable. Pico en resta bouche bée. « C'est magnifique, » dit-il. La raie manta sourit. « C'est grâce à toi, Pico. Tu nous as appris à dessiner avec nos cœurs. » Depuis ce jour, le fond de l'océan n'était plus jamais vide. Chaque matin, quand le soleil se levait, on voyait de nouveaux dessins apparaître, des fleurs, des étoiles, des arcs-en-ciel et même des châteaux de sable sous-marins. Et tout au milieu,
il y avait toujours Pico, le petit poisson qui dessinait dans le sable. Il savait que les courants viendraient tout effacer, mais ce n'était pas grave, parce que pour lui, créer, c'était déjà un bonheur. Et quand le soir tombait, il murmurait « À demain, océan, demain je ferai un dessin encore plus beau. » Et les vagues, tout là-haut, répondaient doucement « Chou, chou », comme un chant pour lui dire bonne nuit. C'est la fin de notre histoire, mais le rêve continue. Un petit dessin magique t'attend dans la description. Si l'histoire t'a plu, abonne-toi et rejoins-nous pour de nouvelles aventures magiques d'histoire, de rêves et de merveilles. À très bientôt!